Powiem ci, że najazd taki wypłukany, nieładnie. Nie za ciekawe, no najazd to tak nie lać. Spokojnie, chłopie. Dobrze mu start poszedł nawet. Chyba trzeci albo czwarty, udało się. Nie, dalej. Na miejscu trzecim Michał Urbaniak. Wielkie brawa. Na miejscu drugim Mateusz Kociszba. I na pierwszym miejscu 500, czyli numer 500 Błażej Woźniak. Panowie, następny zawodek, ja widzę, że macie licencję i w Nekli startujecie już z licencją. Szkoda czasu. No nie, zobaczymy, gdzieś to będziesz miał tyle lat co ja, to na rowerze sobie pojeździsz.
Pamiątkowe zdjęcie. A pan, kurwa, Ty, cena tam jest 2,50. 2,50.